Awak kalau lah tuo ko patuah-patuah se lah, Pak. Ndak amuah dipanggak jo santiang karentang awak ndak amuah lah. Sabab kulahar lah caia, sasis lah goyoh, masin lah barasok, oto ndak manambang lai doh, muatan ndak naiak lai, pitih ndak ado lai doh. Patuah-patuah se lah. Jan banyak jo tingkah ka tingkah, jan banyak jo ulah ka ulah. Kalau patuah salamaik. Iko oto ndak manambang, di pancarian ndak ado lai, samba nak jo ayam juo, nak jo dagiang juo. Baa nak ka dibungkuih no kain di bini. Ionggok no talua pacah, alhamdulillah. Ionggok no maco bagoreng, wa syukurillah. Ionggok no samba lado, ah, jadi jo lah. Patuah se lah. Sabab kalau banyak tingkah ka tingkah, awak nan bedo. Ambo pernah makan di Koto Gadang pulang ceramah. Sambanyo gulai itiak lado ijau. Dak tangguang lamak no tu. Tu batanyo ambo ka ibu tu, "Bu, iyo lamak gulai lado ijau itiak ko, Ibu?" "Lamak, Ustaz." "Baa kok takana lo mangko di urang Koto Gadang ko gulai itiak lado ijau, Bu?" "Lai tahu, Ustaz. Itiak ko mangko kami gulai jo lado ijau." "A sababnyo, Bu?" cam ambo. Awak sikua dalam kandang, bini 15. Ah, jadi kami gulai jo lado ijau lih. Yo lamak, Bu. Yo lamak. Rupono nan babini banyak ko dagiang no lamak sanak. Yo itiak, ndak urang doh. Jadi, awak sikua, bini 15 di kandang. Batalua dino kasado alah no, sanak. Ndak ado no manyarayo ka nan lain tu. Cuma suaro parau no lai. Itiak jantan ko kan parau suaro no. Jadi nan babini banyak tu parau suaro. Jadi kalau ndak ingin suaro parau, jan cubo-cubo bukak cabang. Jan banyak-banyak bini lai. Jadi manciek tu, jan banyak jo ulah lai. Tu ambo tanyoan, "Yo, baa kok banyak na bini itiak tu, Ustaz, oh, Bu?" "Tahu, Ustaz, itiak tu, itiak jantan tu mangko banyak bini no, sahinggo parau suaro no. Dilapehan itiak tu kalua kandang, itiak jantan ko ndak ado sajarah no, nan di muko no bajalan, di balakang. Di pinggua itiak batino no bajalan, Ustaz. Bantuak a lenggok pinggua itiak batino, bantuak tu lenggok kapalo no bajalan. Tu kok banyak bini no, sambuah bini no di kandang. Akia no kami gulai jo lado ijau," kecek. Nah, jadi, patuah-patuah meh lah, Pak. Terakhir nan katigo, parangai itiak jantan ko, Ustaz, kan mangko kami gulai jo lado ijau. Ndak ado no pernah, ado lah sanjo ari ndak ado gai nak takana dek no mambawok bini no pulang no. Nak main jo agak-agak no. Ndak bini no ndak mirik pulang, ndak pulang no. Kadang sasek no ka kandang urang. Mangko lah zaman kini sanak. Sakian sajo, patuah-patuah kalau awak lah tuo. Jan banyak no tingkah ka tingkah. Imrizal Pakiah Saripado, Nagari Koto Tangah, Kecamatan Tilatang Kamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.